Nos a bai ku seis atleta, unu den kada kategoria. Nos tin mucha muhé, mucha hòmber, den 12, 11, 12 aña, 13, 15 aña i 16 aña pa riba. Anto nos a koi vários premio kuné. Nos a koi djasabra, nos a hasi triatlon, unda nos a tin dos medaya di oro di Romana Jansen, Christian i Rebecca, ku a koi promé lugar. I nos a tin den di dos lugar, tres lugar, nos a tin Jeon Fernandez i Emma Gobert. I loke ta djadumingu ta tin e aquathon, unda nos a koi dos medaya, un, dos medaya mas, un di plata pa Jeon, un di brons pa Christian. I den mixed relay, unda nos a pa promé biaha Aruba ta partisipá ku un team kompleto i nos ta logra medaya di oro. No, e muchanan aki tin basta tempu kaba ta prepará. Nos tin mas ku 6 luna ku ta dediká spesialmente na evento akinan, ku ta tin otro evento promé kuné, pero spesífikamente riba e evento aki nos ta focus, kaminda nos tin mihó posibilidat pa gana e posishonnan mas altu. Hopi bon mes, hopi satisfecho ku e satisfakshon ku e resultado di e muchanan. Bon, awoki nos ta focus pa otro aña, pasobra tur e islanan Karibe tin wowo riba Aruba awoki, despues ku nos a gana, tur ta focus riba nos, ta traha pa purba di gana nos e next aña ku lo tuma lugá na Bahamas. Support di e familia mester, pasobra sin esei nos no ta logra nada, pasobra bo ta haya un tiki subsidio, pero sin e support di e familiarnan no ta logra. Ta hopi difísil, pero nos ta trahando poko poko pero duru pa logra bai ku nos atletanan afó tòg.